Anini gele ei video bo so puro gurinei goda bekkani hobor peba huttun hudu jai. Iye Namsai to Roing Road, highway number 313. Just past Roing ikku ami bana muro udibonge, muro, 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 ek sadiye muro. Roingottun anini jade balokkani jinis pele ja pore, jenekke Mayodiya pele ja poribo, 65 KM, aro Hunli, balokkani jaga pele ja pore. Iyen ami ikke Mayodiya lummei, Mayodiya tar height 8500 feet ugure age. Iyen ami 8500 feet ugure uri gari loi jelloi. Anini jade hi hoide Roingottun iyen olode 65 KM. Iyot hebar thebar subide bek age. January, February majot prosur borof pore hintu iyot. Ei jaganot Airtel tower dole guri pai. Puro onyo hissu aro tower no dhuribo ar, only Airtel pebade. Ami just 65 KM par olong, ikke jebongoi anini mukke. 65 KM-ottun dhurinei ekka muro lamonye je pai. Sittun dhuri ekka lamon lami lami jade. Bala dur song hi hoide ja pore. Ada pode hoide gobo se pai. Ei sora sori age, sagor dol dol sora. Ei sorano nangan jani hi nang. Paniyani puro el degede, el. Just ami lummei. Iyen olode lodge, Kaji Lodge. Ami royei ei lodge-anot. Ittun duri, sittun aro hi hoide, Chigu Camp jade aninittun 35 hoite 36 kilometer ja poribo. Iye ole Anini helipad. Just Chigu Camp lumidegoi amar 35 hoite 36 kilometer ja poribo, prai 1 ghontattun bej. Pottani sele dol age, ono harap nei pottani, jodo bode dol. Ekka sigon oleyo bahut peace. Jade jade ada podot dol dol bekkani scenery. Binye somoyot judi jacche oi, aro bej dol dege. Ei ami jeyede binye, puro binye 6ta baji nigille jade jade hi 8tobo bacche. Sidu lumodegoi prai 9ta bacche, ada pode pode iyegani se se ja pore, senette ekka deri guri lumeyoi ami. Chigu Camp. Te se ugure age hi hoide Boroni last village. Ama driving dol age. Ittun duri hi hoide puro sebar age. Ami jette Chigu Camp, Boroni no lungibongoi, tobe Chigu Camp song lungibongoi ami. Karon amar ecche gura puribo gorot. Ada podot ojol ojol jorna lagot pai. Ei sini se se iyot dinnobo pele pare. Oi se dego. Ekkanottun ekkan dol dol jorna. Hoi hajar feet o ugurettun poregi. Aro so, aro age jorna. Ei je. Hobar nei, hobar nei. Sebar age. Bahut dol dol jinis. Especially natural beauty sele sidu jei pariba. Bad bagi Eni complete natural beauty. Ami just iye lumi longoi. Sigu camp. Sigu camp-or tolettun ugure sokkun bonge sele janye dol dege mane. Sigu camp ikke bondo age, jehetu off season. Jokke season eje, sokke ini goda borof poribo, borof, borof, borof. Ei jornani ekkanottun ekkan dol dol guri poribogi. Manuj hada hada guri dibe. Soragani hi paniyanittun lami nw paribe jurotte. Ultimately, logode son more. Ami ikke ekkore Anini